Assalamualaikum, syedara lôn. Bak uroe nyoe, kamoe brat nibak nyang kana jiôh peurjalanan. Di ateueh beupak nyoe, meunurot informasi ureueng nyang peugah, Leumbok Panyang nyoe, nyoe troh keudeh u Cot Panglima, bahkan na gua keunoe ideh, ya. Na gua nyang maté uleue arah-arah that watèe nyang teuga di Cot Panglima, keunan nyang tembusan daripada gua nyan. Jadi kamoe nyoe, jôh that ka di ateueh glé nyoe, jôh that ka. Nyoe ureueng nyang peugah nyoe Leumbok Panyang itu karena lagèe nyoe situasi jih. Alhamdulillah, cuman saya segala menuju keunoe, lalu jak nan teujal that. Teujal that, bahkan lôn ka teupluek aki lé 'oh noe panyang. Keubeutulan hana jipakè sepatu karena glu that, that 'oh peurasa. Jadi rakan-rakan nyang kadang nan keunan jak keunoe, safety beubrat, P3K bèk tuwoe, kemudian buang sampah pada tempatnya, jangan buat maksiat, kemudian bèk mabök keunoe. Bentuk apapun. Sabé bèk, ie bèk, tuak bèk, ijok nyang jeuet mabök bèk, meusapeue bèk. Pokok jih nyang gèt-gèt pukok keunoe. Bumoe, alam, geutanyoe jaga. Saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.